Hello guys! Welcome to our gaming channel. Part 2 ni guys. Part 2 ni Go. Part 1 kay nasa. Part 1. Part 2 kay patungad unsa day ta TikTok. Okay, let's try it. Honey guys. Marching, marching, marching. So ang part Hop, hop, hop. final part. Dito lang Now we stop. Mangita. Mangita sa palika. Felt it so good. So may kapatabang ako. Dali. Got it following directions. Lang. Bye-bye. Ayun na natamagal ko. Bubbles. Can you say bubble? Bubble. Bubble. Let's blow some bubbles. Ready? Set. Wow. Pop. I'm popping the bubbles. Tara, makeup guys. Should we do more bubbles? Yes. We do more? Merda. We do more? Morning kita na mo. Let's Miss do Lan kayo. more bubbles. Miss Rachel. Nara to Beautiful bubbles. Let's do more. So, siya. Beautiful. Siya. Kani. Pop. Can you say top? Guys! Guys, saan? Pop. Pop the bubble. Uy, bago ni. Pop. Good job. Ay, gipalit ni mo ni. Abot na ni sa imo. Abot. The more we get together. Dali, ambi ni. Nangmikat na daan ni guys. Wala. Unsa ni? Feeling ako kani kay parakitan jud. Gani ako kani. The more we get together. Ako tignan kayo. Ako. Ay, ulit. Ikuan daw, erase ang... Sige po, alcohol milidaan, guys. Inaya ha kayo, masing nga sa makeup. Alcohol pa na dati, guys. Uy, butaw, di mo diriba. Ano? Look, uy. Duwang palito nun na nakasunod. Elisa, what is this? Our cousin. Cousin me. Cousin. Can you say ball? Ball. Throw the ball, catch the ball. Throw the ball, catch the ball. Yay! Throw the ball, catch the ball. Buang Throw the ball. Let's go. Mag-makeup siya. Purple. Oh. Oh, I dropped the ball. Oh. Oh, no. Oh. Elisa, I'll pick it up. Kasi. Here it Is is. there still I found. Ma! Basta mo gawas may sirado ni kanan. I-open na ng... Kanida. Pero ayaw ila. Okay. Hello guys. Guys. Mag-blush siya guys. Babe. Tupa si Kayin. Ame? Ame, mama? Ame? Oh, mami? Si Shaina jud na, guys. Hindi na ako. Yun, pakay ka dala kay Indo. Si Shaina cute kayo. Oo. Ano tayo si Kain sa una? Pang-hamster, buwi, pang-hamster. Wata na din na. Hamster ka na tilisa. Nakakita ba kuha na tilisa? Kita ba kuha na tilisa? Wala ko ka-remember. Toys. Wala, nagmata na sila yung gugutom na nakbo.
Si Dayang. Ang ero ni ang dayong si Dayang. Sa Dayang. Kasi nung pagtingog mo. Kasi pagtingog. Diyan sa ka, magkaon na mo yung makasulong latsa. Ikaw, tawasan. Uy, nagpila ka mo. Ulat, wag ganita. Ikaw sa top, ako sa... Ikaw, tabo na to kay di na to gusto prefer. Kayo, mag-ingon pag maggawa mo ha. Oh, Tingnan ko ha. oh.